Bokajan along Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal atum okchum pran ameiphi kekai. Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal Bokajan District Committee atum chepatirpi ponsi Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor Bokajan SDO Civil asai hem athengno along okchum pran atum ameiphi me kekai abirta longpon. Birta kahumri pon along ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu Kashmir along hile ke-ot Pakistan okchum pran asong atum ihum abus aphan tengkheng dunsi osomar lapen so-arlo atum penpen bang 9 atum adim along amat apran dam nangjuilo lapen bang 33 atum areng ahu soponlo. Laso aputhak Bokajan aro Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal atum sodak pen chesong ponlo lapen pinrem ponlo. Lasi laso akatengkheng along adai kedovek Pakistan okchum pran asong atum aphan prapjin pen nep ingnang ponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose sodak pen kachesong akengkam padopon thuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inut nut ahemtun aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongpon sinang bangso huni kephonangkok lake pilgrims pen Shiv Khuri Cave Katra Jammu Kashmir mate Vaishno Devi Mandir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aputhak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobot Dey pen pherangke athengno ningjepon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. আমাৰ যি আমাৰ জম্মু কাটৰাত মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা। তো পুতলা যে জ্বলাইছে কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। এইটো বজৰং দল, বিশ্ব হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। আপোনাৰ কোনটো সংগঠন? বজৰং দল। মেমৰেণ্ডাম কি লিখা আছে? মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে, 9 জুন জম্মু কাটৰাতে বৈষ্ণৱ দেৱী মন্দিৰ যোৱা যি শ্ৰদ্ধালুক যি টেৰৰিষ্ট এটেক কৰিছে, সেইকাৰণে মানে যিকেইটা আপোনাৰ হেৰি আছে, দোষী আছে, যি আতংকবাদী আছে, তেখেতক এৰেষ্ট কৰি মানে একদম তাক হেৰি দিব লাগে, ফাঁচি দিব লাগে। আমি ফাঁচি বিচাৰিছোঁ।